Baby Zoo. Anin baby. Ini namanya Baby Zoo. Tulisannya apa tulisannya? Sini baby, lihat dari sini. Baby. Sini. Ini juga ada borong. Oh iya. Masuk itu, Bin. Foto-foto di sini selfie. Tuh kakak tua hijau Nuri. Tangkap. Jauh. Itu jadi tuh. Harusnya foto selfie. Selfie, jangan difoto burungnya, hamunya juga ada. Selfie. Rizky juga ikut tuh. Di sini selfie Ki, Ki. Sama burungnya lah. Jangan burungnya doang, sama kamunya selfie. Kamu harus selfie Ki. Itu enggak kelihatan tadi burung putih. Iya, banyak. Oh, banyak burung. Ini namanya Burung laut. burung Nuri. Kalau kaki warna merah. Aku di belakang. Ini satwa malam, berarti ada burung hantu. Burung hantu, aku takut burung. Ini kemana ini? Jalan aja terus. Ini ada dua arah. Sini. Itu staffnya. Itu tajam terlalu tinggi jangan bahaya. Aku nggak boleh ada di atas kali. Papua Cendrawasih ya. Aku kayak lihat Ada. taringnya panjang. Ada.
Noh, gede banget ayamnya. Ayam kakek. Foto sama ayam, selfie sama ayam. Jangan didorong, ayam jangan didorong. Selfie sama ayam. Selfie. Ya, ayo coba selfie sama ayam. Isi mau lagi, selfie lagi. Iya, kalau ada orangnya harus bayar tuh. Oh, di situ tuh, di situ tuh. Janganlah. Nanti di doang, kalau apa nggak apa-apa. Ayo di sana. Masih tadi lagi. Sama Rizky. Itu tajam loh paruhnya. Hati-hati paruhnya. Itu burung apa tuh? Mana? Gede banget. Bibi tunggu. Ini burung yang di Nemo. Burung yang di Nemo itu. Yang nyelamatin. Banyak tapi yang gede yang bagus tadi yang gede. Iya. Oh, bagus tuh burungnya tuh. Angkat tuh burungnya. Tuh di atas ada burung lagi tuh di atas tuh. Oh iya, garinya perasaan. Merak kayaknya. Awas diin burung palanya. Kok bunyi kayak ayam ya? Oh iya. Iya. Burung-burung Indonesia. Ini di Papua murah itu. Gimana Ki? Senang?
Kelawar. Nih, harusnya apa kan di sini harimau putih nih. Iya. Dulu kan harimau. Dulu di sini Mana harimau putih? nggak ada. Mas Jaki beruntung. Kakak Rizky beruntung. Apaan? Loh, harimau apa itu? Oh iya iya iya. Jadi ini apa? Apa yang di sini? Dulu harimau putih dulu di sini. Ini mah si Mamang. Harusnya harimau. Tuh. Mana? Selfie jangan foto monyetnya. Oh iya, monyet. Sini yuk. Gimana? Aku yang mulus. White lion ada itu. Itu aku mau foto sama harimau putih.